Pier en Marike, sjoch ris oan. In jonge en in famke, hiel gewoan. Boartsje thús of bûtendoar, binne krekt lyk as in oar. Mar troch har Proost. Ja, hiel spesjaal. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Fratsen, fratsen, elke dei, kom mar mei. Pake en de wolf leare in leske. Marike har pake hat de foet kniest. Hy wie yn 'e falkûle fallen dy't Pier en Marike groeven hienen foar harren hut op 'e pôle. Pake soe eefkes by de hut sjen, mar hy wie hielendal fergetten dat de bern der sa'n gefaarlik gat makke hienen. Dat wie in bytsje dom fan pake en no sit er mei syn seare foet rjochtút op 'e bank. Pier en Marike bringe him as treast in lekkere selsbakte cake. Leaf fan jim, jonges. Hy rûkt sa lekker. Snij mar yn stikjes, dan nimme we der allegear wat fan. Oké. Hat pake noch pine? Oh, falt wat ta. Earst wol, mar it is al aardich bekaam, gelokkich. Ja, wat wie dat dom fan my, net? Ik hie it witte kinnen fansels, mar jim hienen dat gat ek sa goed bestoppe. Ik hie der gjin erch yn. En ynienen, dêr lei ik. In echte falkûle dus. Danke. In lekker stikje cake. Ja, ik kin net oars sizze, dat wie in knap stikje wurk fan jim. No witte we fansels noch net wa't de echte fijân is, mar ik ha myn leske leard. Wat bedoelt pake? No, ik ha leard datst earst goed neitinke moatst en net domdryst samar oeral op ôfgean moatst. Krekt as de wolf út dat ferhaal. Wat foar ferhaal? De wolf leart in leske. Of ken jim dat ferhaal net? Nee, pake. Fertel. Ho, ho, net sa hastich. Ik bin gjin automaat. Nim earst mar sa'n lekker stikje cake. Ha jim wol tiid foar in ferhaal? Jawol, hear. Jawol, hear. Ja, ik eins ek wol. Ja, ik kin no dochs oars neat as wat sitte. Foarút dan mar wer. Yes! Ik sei al, it giet oer in wolf, mar net allinnich oer him. It giet ek oer de foks mei syn rare streken. Leuk! No, dat falt noch te besjen. Sjoch, de foks en de wolf binne allebeide grutte dogenieten. Se nimme graach ien te fiter en soms wolle se elkoar ek wolris narje. No wie it sa, op in dei sieten foks en wolf te praten oer it libben. Foks sei. Fan alle bisten is de minske ús grutste fijân. Dêr moatst goed foar oppasse. Wolf wie wat in opskepper. Hy sei. Oppasse? Ik hoech nergens foar op te passen. Ik bin foar de duvel noch net benaud. En de minske? Wat soe dy? Ik ha noch noait in minske sjoen, mar ik doar der sa wol op ôf te gean. Oké. Dat wol ik dan wol ris sjen, sei de foks. Kom mar mei. Dan sykje we der ien op. Ik wit se wol te finen. Ik tink dat in minske banger is foar in wolf as oarsom. No, net alle minsken. Wachtsje mar ôf. Yn 'e buert fan in doarp gienen de wolf en de foks yn 'e ûnderwâl lizzen. It duorre net lang of der kaam al ien oan. It wie in âld soldaat mei in houten skonk. Botte fluch rûn er net mear. Is dat in minske? Flústere de wolf. Nee, dat hat ien west. Dy moatte we net ha, sei de foks. Oh. In skoftsje letter kaam der in jonkje oan, de skoaltas op 'e rêch. No, is dat dan in minske? Sil ik him mar pakke? Sei de wolf. Nee, nee, net dwaan. Dat is der ek net ien. Dat moat der noch ien wurde, sei de foks. Oh, dêr hie er oars in lekker hapke oan hân. Oh, Pier, toe! Wer in skoft letter kaam der in jager oanrinnen, in gewear oer it skouder en in sabel oan 'e riem. Ja, ja, dat is in minske, in echten ien. No, rinne! Flústere de foks. De wolf skeat ta de ûnderwâl út en rûn rjocht op 'e jager ta. Mar al gau kaam er jankend wer werom mei de sturt tusken de poaten. Hy hie fan de jager in skot hagel yn 'e kop krige en in pear sabelhouwen oer de rêch. Hoe is it gien? Wie it leuk om de minske kennen te learen? Frege de foks. Leuk! It gie mâl. Earst krige er in ding en dat stiek er rjochtút nei my ta. En dêr blies er by my yn it gesicht. Ik kin dy wol fertelle, dat jokket net. Ik bin ferlegen, sa sear docht my de kop. Doe skuorde er in rib út it liif en dêr hat er my mei slein alderraarst. Myn rêch moat wol bûnt en blau wêze. No, dan hasto hjoed dyn leske leard. Do witst no wat in minske is. Sei de foks. Oh, in bytsje eigen skuld, dikke bult. Mar dêr learst noch it measte fan. Sa giet it mei my ek. Ik sit hjir no mei in seare skonk, mar ik sjoch tenei wol twa kear út. Mei dy rare fratsen fan jimme. Rare fratsen?